Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн тӗллевӗсене палӑртрӗҫ, иртнине пӗтӗмлетрӗҫ. Паян вӗрентӳ ӗҫченӗсен йӑлана кӗнӗ конференцие иртрӗ. Унта вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ экспертсем, ӗҫ ветеранӗсемпе влаҫ ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал тӗл пулӑва шкулсенче воспитани ӗҫне тӗрӗс йӗркелессине халалланӑ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче чи ҫивӗччисенчен пӗри – кадр ыйтӑвӗ. Ҫулсеренех республикӑри шкулсенче тӗрлӗ предметпа пӗлӳ паракан сакӑр ҫӗре яхӑн учитель кирлӗ. Ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе ытларах ӗҫлемеллине палӑртрӗ Чӑваш Енри вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Земство вӗрентекенӗ программа ку енӗпе улшӑнусем кӗртме май парать. Педагогика конференцине пухӑннисем вӗрентӗве ҫӗнӗлле йӗркелеме май паракан технологисене тишкерчӗҫ, вӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курмалли мелсене те сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑр, малашне шкулсенче директор канашлуҫисем пулӗҫ. Халь ӗнтӗ вӑл ҫӗнӗ должность, ҫавӑнпа эпир пилотлӑ регионсенчен пӗри, 45 регионтан пӗри Чӑваш Республики, ҫавӑнпа та ку ачасемпе ҫӗнӗлле хут ҫинче ӗҫлекен ҫын мар, чӗрӗлле ачасемпе хутшӑнура ӗҫлекен должность ӗнтӗ вӑл. Класс ертӳҫисене пулӑшаканни учительсемпе, администраципе пӗрле ҫакӑн пек кӗпер пулса тӑрать. Педагогсем ҫитӗнекен ӑрӑва паха пӗлӳ, пурнӑҫ хаклӑхӗсене вӗрентсе пынипе танах ачасен пултарулӑхне туптаса пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ, тӗрлӗ ӑмӑртусенче малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Ӗҫне кура вара хисепӗ. Патӑрьел районӗнчи пӗрремӗш вӑтам шкул вӗрентекенӗ Раҫҫей Федерацийӗн ҫамрӑксемпе ачасене воспитани паракан хисеплӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Паллах, ҫакӑн пек конференцисем вӗсем пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пире ҫӗнӗ ҫӗнӗлӗхсем параҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсем куратпӑр, пӗр-пӗринчен вӗренетпӗр, ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашатпӑр. Тата малалла утма ӗмӗтсем ҫуралаҫҫӗ, плансем ҫуралаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта килме тивӗҫлӗ пулнӑшӑн эп питӗ хавас. Пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн чи малтанах, паллах, хампа юнашар ман йӗри-тавра ӗҫлекен, мана ертсе пыракан ертӳҫӗсене, мана вӗрентсе пыракан юлташсене, педагогсене и, паллах, ачасене. Ачасенчен питӗ нумай вӗренетпӗр, ачасенчен питӗ нумай илетпӗр. Пӗччен тумалли ӗҫ мар, пурте пӗрле ҫитӗнӳ тума пулать. Пухура вӗрентекенсене кулленхи ҫӑмӑл мар ӗҫӗшӗн тав турӗҫ. Кунта сӳтсе явнӑ ҫӗнӗлӗхсене тухӑҫлӑ та тӗллевлӗ усӑ курма сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.